siin on ka Jesse Kuressaare mängija Sander Laht . Sander , juba , juba võitsite üks, , üks-üks , üks-üks seisu kätte , siin tänu sinu väravale , aga lõpuks ikkagi järjekordne kaotus sel hooajal . võta see mäng oma sõnadega kokku . jah , lõin üks-üks , aga minu pealt tuli jälle selles mõttes teine esimene , nii et äh, ei raske , selles mõttes ongi raske ja peabki olema raske , et ei saagi olla nii , et me tuleme esiliigast vähese trenni pealt , nüüd hakkame rohkem tegema ja loogiline , et me ei jõua praegu vähemalt veel nagu nii-öelda ei joosta kogu aeg kaasa nendega , aga ei ole hull . kolm viimast mängu ja null kuusteist väravate vahega , aga tänase , saite isegi üks-üks seisu kätte , et kas tänase , tänane mäng oli , olid nagu hoopis teisest puust ? jah , selles mõttes küll me saime oma selle kaitseliini nii-öelda natukene paremini paika . muidugi Paide mäng natukene soosis ka seda , nad olid päris palju seda pikka , et aga jah valli on löödud , seda ei , ei saagi nagu kuidagi pead nagu liiva alla peita , aga aga jällegi tuleb jälle teha võitslikult tööd ja , ja üle vaadata videod jälle ja eks see ongi selline . see on liiga ikkagi <laughs> . räägi liigast tervikuna . Paide , Paide oli , oli nagu teie mõistlik meeskond , oli teist natuke parem , et kas äh, sa suudate nagu oma , oma suuste meeskondade vastu ennast natuke rohkem kokku võtta , siis null-seitse Flora vastu noh, ? Nad no, läksitegi vist natukene teise suhtumisega sellele mängule kui tänasele ? ja , ei , me peame lihtsalt võtma , see ei ole variante . et äh, me oleme viikingid ja me peame seda rohkem selles mõttes väljakul näitama . et äh, on mingeid hea momente , kus me laseme pead maha ja tuleb ja tuleb ja tuleb , eks . et äh, jah , natuke tundub , et tõmbame paralleele esiliigaga liiga palju , et mõtleme , et tuleb nagu , et ei pea nii palju pingutama , tegelikult tuleb metsikut , metsikut pingutada , et äh, üldse nii-öelda pressingusse jõuda ja kaitselised kokku korda saada ja siis vaadata rünnakuga , aga just nende tagumiste otsadega , tagumise otsa meeskondadega , siis nendega jah , samamoodi tuleb ikkagi panna praegu ründemängus kõvasti juurde . räägi olukordadest ka esiteks oli raske aru saada üldse , millest penaltide vastu määrati ja siis lõpuks tuli veel punane kaart ka , millega sa vist väga rahule jäänud tundus . räägi , räägi nendest kohtunike otsustest . Penalt oli vist see , ma neil vist vilistati käsi , kuigi pall põrkas , tal oli käsi loomulikus asendis , põrkas siia vastu kätte , noh , ei tea , seal teisel poolel , teine poole , kui mina andsin sind sänderduse käsi oli siin ebaloomulikult vastu , et seda ei antud . ehk siis noh äh, , ma ei oska nagu selles mõttes kohtunike tööd nagu niimoodi muidugi emotsiooni pealt on hea lahm ei , seda ma ei oska nagu punane või teine kollane seal minu arust tirisid mõlemad selles mõttes , et oleks võinud mõlemal pool anda otsustesse kord nii , et ja, ei ole nagu selles mõttes meil midagi siin teha selle , selle , selle olukorraga . selge , ma ei kiusa ka sind rohkem , luban sind meeskonna juurde ära . aitäh sulle ja... .